yɛn nyɛ. Man yi yɛn kuwa n ŋɔ ni kuwa tumdi wa n duɣimi n daa hali ya sabara maa daa be pɔhim doo maa ka o yɛla mani to kɔha mini doo maa niŋ ni wa ni chɛ ka di baŋsa ka a baŋ. N zali maa n momsira ka yi nahim doo maa man ŋuna man pala ninvuɣu so bin ni tooi ni ko n chɛm bɛ yindi ka o kuhi o nɛma n yi yili maa ka di pala so. Ka yi chɛma. Mina bi nyɛla yom ka pinshiri ku yɛn yɛli ni a kuumi m ba ka n bola m ma a ni tooi saɣi nyama a niŋdi mistake ni sɔra maɣasi a kuluɣu a wuya maa. A vari so m ma bo? Man bi vari so n guhimi yaa. Chɛ ka bia ŋɔ zaɣisi ma gari yaa. Ŋuna bi ku yɛn naa dum duuni a yurilim ka di mali a bɔri yaa n chaŋ Shɛkpɔɣu Rahman o shɛmi airport so o zaŋ loori maa labisina yaa a yɛn chaŋ shɛli polo ka a yulisira wuli. Bye bye. Take care. Nyɛ paɣaba ŋɔ kpuɣimi yɛli n gili n ti paɣali zaa nyumaŋli ka di yi ka yi zaŋli diri ka di ku ka a kpabili biɛhimi ti niŋ. Shɛli maa nɛma la yɛn paɣi dinni zuŋɔ n ku mali gɔra neen shɛli la yɛn paɣi dinni paɣaba kam din la yɛn paɣi yili ŋɔ a nuu ŋɔ ni ka a yɛn paɣi ka din garila na yɛn paɣi din garila na yɛn paɣi yi na yɛn dimi yi na yɛn dimi lala bi nyɛ wumsibu maa ka yi mali a ku niŋ hali n ti ku o ka o ni tu shɛm ŋɔ maa di yi bi nyɛ wumsibu o chirimi ka yi mali chichiri shɛli ŋɔ maa di yɛn tahiri mali n ku yi ma. Paɣaba ŋun ŋuna yi ni yɛn paɣimi gba yaɣiri galisi yaɣiri galisi bela n naba la mani yɛn tireniya mi ka yi ti kpe yili kam ka tooi beni yi bini daa bi wumsi yi ma maa yi bi nya o ni niŋ ti kpiri shɛli paɣaba bila yɛn paɣi ma ʒii maa ni di galisimi nyama cham duu chama neen shɛli din doya maa cham ti vaali ni n ti kpahi ba maa di galisi. Bi bi zuɣu. Ka bo na yo. Kuhigu din na pindi ya maa. Ni ha Naawuni ni bɔhi. Ni ha Naawuni ni bɔhi tiŋa. Naawuni tuma Naawuni o ka a tiŋ mina. Ni a kana yi kana dunia ti na nyɛvili ka zaŋ bihi lɛbi teebuli ka a laba pa ni a lɛbi. Yinima yiɣisimiya. Yiɣisimiya. Mufida! Ni ye nin bɛ bila, ni mɛ ti di a ye mɛ o. Bisɛ yi gbɛ bɛ ma. N ɲa mi ma. Ko ti ma di ne bɛ nin polo. Di ne bɛ nin polo. Ani balikuya. Yara ni kuya pa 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 ka ni. Ani kuya ya. Kana ko su ka yi ma dunia. Yi ma dunia ka sa pe ka ta ya ta ba ka tura. A chala yirwo nzama ba ya dunia. Ta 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 ta. Ta ko ka. Ta ko ka tura. Mufida, Mufida. Nyama, meleka, meleka, wa meleka be ya. Mu kwa kuya, mu kwa kuya. Ula. Ma yo ule yizo yentaba. Ni bzani bila mi sa ba ba ta shi ya. Izan yi mamu we. Wai, mamu na Isra'iya. Mufida na ta fa. Ko kara ko sapa. Chara pe. Chara pe. Chara pe. Abu Mufida ta ta. Wula ka yin firi ka mun ka ti ko no ko. Wula. Nula. Yere. Nula. Nula fure. Ba furfi tina bala. Ai wula. Ba ala. Mana. Ka bɛ niriba kani, di yɛn ŋmanila mani n-niŋ a zamba ka a bi leei niriba. Ashika, Haba, tiŋkpaŋ a ku bɔrimi kaman din ku labiri yaa binshɛɣu ma din tahi maa maŋmaŋ leei pumpɔŋɔ, man ku leela yi waasima. M mi mi, n leela waasima. N zali ni daa chani ŋuni n-daa su ma. Pumpɔŋɔ man tahi n-leei ŋun yi yi bee maa yuma ŋuni ka bɛ yɛn paai. Ŋun daa sɔŋ bɛ bihi maa sɔŋ a nyɛ n tɛhi ni ka nyɛ bihi maa yuma ŋun yɛn je li. Yi yɛrimi, yi yɛri jɛla jɛla maa n wumya. Kum maliya. To nyɛ bihi yɛltɔɣa. Ka kum mali ki kana ti n sɔɣira yaa. Isimiya, tɛha m-bo bindirigu ti ya na yaa. Chimiya ka n niŋ ti ya. Yisimiya, yi ni dabiya shɛm ŋɔ yi duna. Ʒiɛmiya. Ka kum maliya ka yi kpɛna ti sɔɣiri yɛra yi ni yɛri shɛm maa niŋya. Ka di ka zaŋ ti ya nti. Di bi saɣi di kpe ʒiŋa, di bela ti pahi. Maa mi bin kuma be upstairs maa, di kpe nti pii pahi yaya. Ʒini mi, labimiya ŋ-ŋɔ ha. Ʒini ya kpe, m pii ya n-ʒini viɛnyɛla. Isimiya na kpe, isina. Ayo, yi ti ku niŋdi bi saamba nya, yi pun bi mila yi ʒi shee. Mi mi yi ʒi shee. Ti ʒini. Chɛka, a tuzoba ŋɔ n-nyɛ bia, ka a gba ku pahi o zuɣu ku wolisiri a maŋa nti yi nya alizama. To dini ya mi ŋɔ, di bi saɣi yi kpe upstairs maa nti dii pahi. A nya o bihi ŋɔ ni tɔɣiri bi kuri dankali. Kum mali ka yi kana ti sɔɣiri yɛra. Kɔba ni zaa kpee. Ka ti maagi a ni. Zuma Naawuni. Di zuɣu ka bɛ yɛn ni nya bini ka alikauli maa ni. Naawuni sɔŋ a. Naawuni sɔŋ a. Amin. To n chɛ ka n kɔŋ yibu na m-bala. Maa n jɛli daa chani ŋuni n-daa yɛli gbubi bihi maa sɔŋ. Pumpɔŋɔ yaɣi neegi a ni yi ti ʒi kuɣu ŋuni yɛn gbubi li. Ka ti gba nyɛ ŋun gba doya. Man ŋɔ ti ya paɣaba la. Ti ya paɣaba la. Lala bi mama daa ti kani kpe ka a mini o di bi ŋmani ninsal mini o yidana. Naawuni zaŋ o niŋ. Naawuni ti kari mini o yidana. Amin. Bia maa yɛn niŋdi laa ka ti balim bo. A gba yɛn bi niŋ bo maa tuuri ba mi maa. Shaki. Ka pili ninkpeensi ŋɔ, o na nyɛvili kpi maa lala, nyɛvili maa lala. Ŋun lihiri ka chɛ o la. Chɛ chɛ chɛ! Aba, ina bala yin so ba. Eh? Ban muna bor ma ne, ban ku bor ka ji ane ka zo air condition mo toya. Lala, in yalba mati yima, ka ban yana ban ku yi. In ta yina zan ban yi zo. Ban kan ta fanan ba, man ba mi ba mulbi yala kan gina kaptan mandalama. Lala, eh, na awun so. Bi mu ban ku pa ala yinga. Ka wula ki za su yi. Eh? Ma ibe yira yini binera. Yiri joy yira, din kinin diyan ni. To bai mo ban wuna ayi, ban kul bora yin mu. In bin yaya nan ba shan ka ba tola ayi. Ai, kai. Dice ni yin na kinin ne. Eh? Yi wumiya. Eh, yin nan ki maza yana ki ta kama ya. Eh? Wumiya o. Bai ma ki ka ta kama ya. Eh, o ya sai. Nga ma zo somba, ki te ka go somba. Ai. Ngoma za ndere ni ngbe ko diambala. Na unu songa go. Na unu songa go. Na unu songa de ya wongo. Azanta Dina ki yire ya. Yimi na ibi yina ibi nye tan pa be tam kam. Don wona kan tan funu ya ni dola. To. Le sheda ni. De wula. Mun wata canka. Ka ta canka karabo. Mun wata kan da fufu. Dina ki kana ta kama ya. Ibu yayi ma. Wanzan yana ki ta kama ya. Ni de yayi na. Ibe ran don na ban nan. Di yi ba yirna ko ni binera. Eh ya. Ay. A yɛn nyula drink ka ʒiya kankani. Di yiya, ʒiniya. Di yiya yaa, fiiliya fii. Shakira! Shakira! Baby! Nyini! Mali zanna. Shakira, ka ni ka jɛri maa? A nyɛ so ŋun lihiri ka jɛŋgbari lee ŋɔ maa. Nyama jangba sayi. Mi yɛli zaa. nyɛ nimbili so, a ni nyɛ nintansi. N sheegi nima. Ŋun yɛm, o yi nyɛma shɛm yi chɛma la. Ma bihi maa nintam nyɔhirima, bihi maa nintam bi tiri ma nimaasi di tuɣiri niŋgbuna pam. Ma tim suhuri deem bihi maa, deem bihi maa, ma deem bihi maa. Ndaɣalan tusu ŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli m-bala. Kai. Oi. Naawuni je sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani timo ka o chaŋ ti nyɛ bihi maa daalaafee. Di ʒimi ni n chaŋ ti dihi bihi maa. Ka n chaŋ ti dihi bihi maa na. Ka nyɛ gombihi. Ka n bia ŋɔ nyɛ suhudoo. Ka o nini maagi. Kwa. Kasa. Ka biɛrim maa yaɣiya. Koi. O shɛla da. Ŋun nyu polo. Miyo, a gba zaa gbaŋ maa maa, darigim ka di kpɛma. Chɛn kunu. Sɛrima nyinyɛri. Ni wula? O n bola jɛnkuno zuɣu, nyin yɛn wuhi ma nyinyaɣibu. N bola jɛnkuno zuɣu ka a di yɛn sama nyinyaɣi ni n baŋ ni jɛnkuno n shiri nyaɣibu. Ŋun nyin puuni. Bɛ saɣimmi m picha ba ka shɛli kam zamba ni ko n sɛnli zaŋ ti dadi maa dini n zabiri ba n kpiyuma ŋɔ. N baɣa lihi naa ka n sɛnli ti dadi. O Naawuni. Mi ku yɛn ni jɛn kuno ʒi binshɛɣu amaa ka ni maŋ zaŋ so niriba. Abba bia. Ŋmiriŋ ka di kpe maa. Hɛɛ nyini, yiɣisim na. Zaŋ ma bahi, zaŋ ma bahi. Yiɣisima, yiɣisima. Gari ʒini kpe, gari ʒini. A ni bɔri nyin fiɛmi m-maŋmaŋ nyinyaɣu, ka ti fiɛ tab nyinyari. Saɣisi miri na. Hali bibili maa o so gba. O so. Ʒim doro chɛ ma. Man daŋ ʒim doro na ʒim kpi. So yi kuli ni chɛ ma ka n yɛra, amaa ʒim doro ku tooi gbaai ma. Yɛligu ŋuna yi n chɛ a n yɛra, amaa ʒim doro ku tooi gbaai ma. A bi kpaŋsi a kɔŋ n-ŋma gbaya maa pa. N nya tapaɣa n-sɔŋ tiŋ kpalim ka bɛ diɛmdi bihi. Kpaŋsi maa kɔba ni ka n ni bom bihi maa kɔŋko dini n-nyɛ ŋmiribu. Ŋmirimi gbaagi n naba zaa ka di niŋ smooth. Ŋmiri maa ŋ-ŋmiri gbaagi n napɔna zaa ka di baligi. Lala ka bɛ wuhiri ya maa. A mi ni ni diba lu zaa tapaɣa ka a nya a ŋmiri ti mi n-gbaai gbaya maa ka sokam zaa ha shihi gbaya maa ka baŋ ni yes di nyɛ gɔsɔŋ. Niŋ ya niŋ niriba ka di kpɛma niŋ mɛɛmɛɛ lala m bin nyum puuni. Mufida, Jafri je tafi kwanta. Nguja. Mufida, ya yi sun Jafri je tafi kwanta. Nguja. Mai na ku chango. Mai na ku chango. Hala baba, hala mama. Ayen atin da yin ya ne. Ndema. Eh, kan zara venya. Wai ba mani. Eh, ya gunda. Agunda ni chakala no. Eh? Abba pa dera yala. Yi chɛ ti lala, to zuŋɔ. Nyamiya ti kpɛnsa, nyama, chaŋ ti kpuɣi bɛ baaji maa. Di pa nyɛla yi malila naŋgban yini ni n yi naagi ka yi dari tɔhi m bia ŋɔ. Naawuni zuɣu, yi ku nya n nobili gba darigi tɔhi biri ti yɛri ma m bia. Kpuɣi nɛma maa yina! Kpuɣi ma! Kpuɣi baaji maa yina! Zuŋɔ dabisili ŋɔ, shee ka yi yi yili ŋɔ. Yi niya shɛli yi kpa kpama, oo yi ku yi ma. Yi ŋmahim li yina, ka ŋɔ ma ŋ-ŋɔ n-je, ka yi ni yi yihi n nimbila ŋɔ, man nimbihi ayi ŋɔ maa ni ku be shɛm. Lala ka di niŋ, di bi chaŋ shɛli. Nimbihi ayi ŋɔ ti ku be shɛm, lala ka di niŋ. Baanjira ka di bi chana. Zaŋ yina paɣa, zaŋ baaji maa yina. Mi nyɛla duu alaha n-tom nyɛ hall jɛbinli n-ʒiindi tiŋa ka bi kpaɣi naagu. Yiɣisimiya! Yiɣisima, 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 kpaɣiya yi nina. Kpaɣiya! Nɛma ala ni pun yɛli. Nɛma ala ni pun yɛli. To chama, chamiya. Chamiya yi bi mi yin ku shɛli, to yin kuliya tusi ya. Yin bi mi yin yɛn ku shɛli, yin kuliya tusi ya. Ban ma, n chɔriya ka yin miriya tusi ba. Chamiya, chamiya, chamiya. am, make am, make am, make am, make am, make am, make am. I must make am, make am, make am, make am, make am, make am, make am. You must make am, make am, make am, make am, make am, make am, make am. We must make am, make am. Chami. Ya yina ka bɔ bindirigu. Nyamba nina polo. Nyambe ŋuna fiiki. Ina pɔri pam ka zaŋ lala halli maa n chaŋ maa. Ima kpe n kara su kara yi bɔri ni yɛma ni i ni lan ka daŋ luɣ shɛli. I ka daŋ ka bɔi chaɣi bi kuli i daŋ sima yiŋa. Yi bi yiɣisi nimaani ka ʒiya yɛri lala yɛltɔɣa yoya yi nyɛ. Kana ti deei. Amna. Isimla ti deei chum. Waa niŋdi shɛm maa. Nyini? He! He! I ka alaafee? He, kamina ti deei. Kamina ti deei. Deema chimo? Oh, ashe laam na yilma mɛ saɣasiya min zali laamba i ma ti so i kana ti ba ʒiri kpama isma simiya isiya sisi n ku chaŋ tiŋ wahala n kana ti ʒe ni i bi zali i taba nyam na fiki be i cha susu ŋɔ nim gum mi na tamli ka so yen yɛli chɛmiya kpamiya ŋɔ kpam waha chom chɛmiya hey zalma kamna kam ti be kom yama noli to yama ya pa yama noli. Tibili niŋ ŋɔ ka ku zaŋ a tuzo chaŋ ti bo tuma tu kama ŋɔ ha n falimi ŋɔ yaa n bɛ ŋɔ ka ku chaŋ ti bo tuma chibo maa yoya ŋɔ chɛmiya i mi laa lan la maa ka n go ka nyɛ laɣari maa chaŋ ti da bindirigu maa yɔ paa ka chaŋ ti ko n nyɛ laa liɣiri maa n chaŋ ti da bindirigu maa na ti ʒiya diri bin fali ŋɔ ki i ka bukaata ka ŋma ʒiri pa i ma kpe a ŋɔ ni daŋ shɛm ŋɔ ka a zaŋ chaŋ sɔbda gɔɣa mali o bukaata yi naan nyɛligiri ta n Yes. You know what I'm carrying on? Salam alaikum. Oh, Amara. I'm going now. Oh, mami na yi. Eh, matembea tu sa. Amara. I'm going now. Jino. Atile. Na, atile. Na, kabeula. Sulu. Ima beula. Ara. Ara. Tapara. Oh, izo karbeula. Da sulu. Eh, yanzu malala. N ku yɛn kana ti nya yi daalaafee, yɛn bi lan labina. Ka n ku ʒiya ka n suhu ku be bihi maa ni, ma ti chɛ ka n kana nti nya yi daalaafee. Alaafee beni. Alaafee beni. Ka n zɔnim maa yaa bɛha? Nyini. Kariba. Nyini. Ti ŋmɛ saɣisi o. Chɛ ka o yɛli yɛlima n-kar. Hi! N-kariba. Hi! Wula ka a be shɛm maa? N chɛ ka o yɛli, Bia ŋun ŋuna, lala bia ni bi nya shɛli, o ni nya shɛli o yɛn yɛlimi. A ni kari bihi maa, a daliri din zuɣu ka a yɛn kari ba. Iin, bihi maa maa gba bihi m-bala. Bɛ ma ni daa beni, o daa gbibila bihi maa n-tabili a bihi ŋɔ n-gbibi ba kaman ŋun n-ŋubi tɔhi bɛ zaa o puli ni. Ka wula ka nyin ti ku tooi gbib o bini? Wula ka nyin ti ku tooi gbib o bini? Ka di nyɛla o ni chaŋ shɛli polo maa di pala o gomi. Ma, Musa, dini n-tahi a na? Dini n-tahi ma na? A daa furi n dama, a bia ka a kuli me saha n-tɔhi, ka a daŋ nya ma ni o ka nyɛ mini dɔɣi ma. Dindee nyɛla din bi tahi a na yili ŋɔ. Aai, yi ku daŋ tali, man ŋuna a ku tooi zaŋ ma tɔhi. M mi daa zaŋ a bia tɔhi la. Man bee man daa zaŋ a bia maa ti tɔhi, ka nyin zaŋ ba ma tɔhi. N ni liri a daashili zuɣu bee n yi di yɛli ka bihi maa wum a, ka daa tɛhi ni bihi maa bɛ naan lan bɔh a. To man bi bɔri yɛtɔɣa, man Jafiri. Man ŋɔ yɛtɔɣa m-bala. A yɛn zaŋ zilin shɛli n-ti ma m-bala? Iin! Amaa m mi ni o ni doli so shɛli maa, a gba nyɛla ŋun yɛn doli li. N daa pun kana ni daa kana nti nya bihi maa, di daa bi niŋ ma suhupiɛlli, ka n lee je ni a baŋ, ka fo, ka kuli nti doni n-ti a pam. Yɛtɔɣa yɛli ma n suhu ni, ka n yɛli, Tɔ, di tuya ni n bo dabisili n-labina nti ka a bihi maa, ka ti labina ka di nyɛla ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa ni ka n yɛn wum. Yɛlimaŋli nyɛla bihi maa ʒiri pala buɣim ni. A ba, kpaŋmaŋ dini, kpaŋmaŋ dini ka a kpaŋ. Ma mi talahi maa ka a chɛ ka buɣim leei shini bɔri gindi maa. Naawuni ni nyo a noli ŋɔ buɣim. Naawuni ni nyo a noli ŋɔ buɣim. Man kpaŋ man gba, man gbubi ba yuuri. Ai, man gbubi ba yuuri. N suhiro di yi nyɛ di zuɣu n-tahi na, n tooi yi. Naawuni ni bɔhi a, Naawuni ni bɔhi a, Naawuni ni bɔhi a noli ŋɔ maa, a naŋgban kpiŋ ŋɔ maa, Naawuni ni bɔhi li. Naawuni ni bɔhi a, amaa bɔrimi ni a baŋ. A biɛhi dali di nyɛ Naawuni ni bɔhi a naŋgban kpe ka kurili. Shee bɛ nya Naawuni ni bɔhi a. Naawuni ni nyɔɣu shee bɛ nya. A ku bɔri ni paɣa ŋɔ zaŋ ma zaŋ niŋ karakara ka niŋ ŋuna. Oho! Baligi maa naŋgbani bia noli saɣisigu ŋɔ mi mali noli too much. N ku yɛli ka a bɔhi yɛli shɛm maa di gbunni. Shɛm pun a yaansi shee. A waɣisi ma n-nya ma bee yi waɣisi ma n-nya ma ka yɛn gbubi ba ti ya. Ni hali ku yuundi bihi maa viɛnyɛla, o bi gbubi bihi maa viɛnyɛla, bihi maa biɛhigu la kani pam. Labimiya ti nya bihi maa daalaafee. Labimiya, ti suhiri labimiya, n suhiri a mi ti suhiri labimiya a yi yuundi ŋɔ pam, labimiya ti nya bihi maa daalaafee. Bihi maa biɛhigu ni suhushee, n suhiri labimiya na kpama. Aliya! Aliya! Muhimpa. Ka Shakira Muhimpa. Mufida min Shakira ba. Da. Mama daa laɣim tiba mi hali ka ti paai tariga ka o kari ba yili. Kunu la? Ka o kari ba yili. Ka o kari ba yili ŋɔ? O be duu. Nihal! Nihal! Chari tiba kom. Mufida mi Shakira ba. Nyaman chishiri. Yelma yelma no Mufida mi Shakira ba. Ai, daddy, bi yimi ni bi ti diɛm. Bi yimi ni bi. Muhiba, Mufida mi Shakira ba. Mama nyɛ daa kariba. Abba, Muhiba, wa ka bi shɛm. Mufida mi Shakira ba. Daddy, bi yira bi yimi. Hey, Mufida mi Shakira ba ni. Bi yimi ni bi ti diɛm. Bi yimi ni bi ti diɛm. Ella ma bua. Ella ma bua. For the last time, Mufida mi Shakira ba. Abu yɛli yɛmaani tima. Mama nyɛ daa kariba. Mufida mi Shakira ba ni. Daddy, bi yimi ni bi ti diɛm. Bi yimi ni bi ti diɛm. Abba, ni yɛli ka a yɛli ma, pa bi chaŋ bi paɣa yiŋa. Ah. Nihal. Nihal! Daddy. Mufida mi Shakira ba. Mama, bi bi shee. Mufida mi Shakira ba ni. Bi bi shee, mama, bi bi shee. Adana ko. Biramusi ma, mama, bi bi shee, man kariba. Adalari din tari kali kariba. Adalari din tari kali kariba. Biramusi ma mi, biramusi ma mi. Ai. Ma bi gaŋ gba gbubi so pam biriti yɛli bihi ata zaŋ. Kamko. Nshim. Nyiŋa. Kamko n-jɛnkɛrɛ ka karimpe ka yɛli bi musabi. Nihal. Wannan yɛla ni yi ti nyɛ ba sambanni ni sambana ni suhugasi ni ŋun paai nyɔɣu zuɣu. Anya. Da, ani chaŋ. Isuna. A bi se ka chinchaŋ buriga. A yɛla bi viɛla. Naawuni zuɣu, ka nyɛ Naawuni zuɣu. A ni ku yuri binshɛɣu dini n-kura. Bia ŋun lihiri ka chinchaŋ ŋɔ maa. N nyihi bɔɣa nyihi ma, o na chana. Mani ma. Atire. Na. Ka yiŋ lan Na. Ka bɔrim Na. Ka kpɛm na. Ma di saya. Ai. A zo ni yɛla ka di kana ti je n-ti bɔhi. Nya bi kana kpe. Bɛ bi kana ni. To, zuŋɔ paai shɛm hali m bi wum bɛ lahibali gba. Bɛ bi kana. Bɛ bi kana kpe? Ai, bɛ bi kana. Zuŋɔ zaa m bi wum bɛ lahibali. N chaŋla gɔrim polo m paam niŋ ko bala ka n kana n ni kana m bi nya bɛ zaa so. Kaman ʒinʒini ka ti yɛn ni n yi ŋmasa mani yi shɛli beni ka bɛ yi kpɛra. N kpe nimaani bɛ kani kaman lan yɛn ni n tooni ka bɛ tooi sali kpɛ maa bɛ ti ni be kpe. Ka yaɣa bi chaŋ lala. Bɛ bi kana kpe. Chaŋ n labi ti dee n ti lihi nya. To di pa taali. Bɛ ni ka kpe maa ŋuna. A yi kuli ti lihi n lihiri yi yiŋ polo maa, n gba kuli ni lihira, di nyɛla bɛ na bela soli, n gba ni lihi di zuɣu nyɛ nyɛ. Doo din tooi niŋ ka bɛ na yina ka na bi paai na. Ka che bɛ na bi kana yiŋ. Ŋɔ naan dihi suŋ. Amin. N labi puli. Di nyɛla binshɛɣu kam zaa sa ni taai tibili. To di pa taali. N gba yi nyaba ni yɛla. To. Bihi ŋɔ maa yaa. Ka pumpɔŋɔ wula ka ninsal yɛn bɔra? Yi pa m-bi yiri lala, Nyam bihi ni yɛn bo suhubɔhigu ti nira. Nyama nyini nema ŋɔ maa zaɣ yinga 50 pesos kpalan pishi ni anu awuya ɛ awuya 1 cedi 2 cedi 3 cedi 4 cedi 5 cedi ŋɔ maa zaɣ yinga 4 cedi awuya zaɣ yinga maa nyɛla oo kpalan kɔbishii m-bala. I nya biskit ŋɔ, eh? Yi chaŋ ti kɔhi li ka 1000 ka din ni, ni ŋme m-pɔbi ti nimbila. Ti wumya, eh? A nya n chani ŋɔ, biskit ŋɔ zaa yi bi naai, yi ni kuli nyɛla. I mi chaŋ ti paai hawa dibayi bee hawa dibata, din bi bahila shikuru bee maa zaa ŋura biskitinima. Hawa dibata ka yi bi kuna ka kana ni ŋme n-ku ti ya. Ni a nya sobimi ni a gbibi ba Naawuni zuɣu, bɛ sheegi n-ta ka n yiɣisira. Kpe yɛn dimi kuma, amaa n gbibimi Naawuni zuɣu. Especially sheegibili ŋɔ maa, nyin di kurili ŋɔ maa. Chɛ yi chaŋ ka ka a ti di bindirigu yaa, chamiya, yi na bi kɔhi bi dira. Hey, Denish, a bɛ di ŋun ʒe ka. Ka chɛ store ŋɔ ka bihi ŋɔ kana ka n kana ti kalila ka 1000 karinli ni n nya a nini ka a niŋ saba ŋɔ boo. Nachimbila, tim suhuro n bɔrila bihi shɛba shee. Bihi ayi n-nyɛ ba, bipuɣimbihi. A mi yi nya ba bee? Bipuɣimbihi. Yi mila n yiŋa kuli n yana ka bihi ŋɔ lee kpalila ka n bɔn ya je n lee mi ka yɛn bɔn yɛla ya polo. Munna ka puŋ sa bihi maa na bi labina la ilaha illallah asibili yin zama biskit 5 cedi. Naawuni tahi mana ʒi. Hey, nima. Kamna. Tumiyana. Tumiyana. Hey, isimiya. Hey, yini. Bari da biskit na. Bari niŋ li. Mama. Akwai ma ne bari saha. N tin ya. Ina ne cin shɛli polo, n bi yɔri bi sia tin duri taba. Hey, n laɣiri. A nyɛ ŋɔ, kula tu kɔhi. I bi pun bi tum binshɛɣu sɔŋ. Zaɣ karili maa ŋɔ mi ni di daya. 15,000 people. Mata karama na ɗin. Anya ŋɔ maa nyini. Lihi mana. Anya ŋɔ. N fo duma so ŋun nam n ka di laɣiri bi yina n niŋgbuna puuni. Yɛli nyɛma din niŋ shɛm. Tɔɣisimi. Ka yɔ niŋ bo. Eh? Ka yɔ pito. To zuŋɔ yɛn yɛlimi yɛlimaŋli Naawuni zuɣu chaŋ gbana tingbani ni a ti mi lan zɔra mi. Yɛn yɛlimi yɛlimaŋli Naawuni zuɣu gbubiri shɛli ni gbubi ya kpe. I ba ni m ba yiri bɔri talahi ni di gbubi ya gbubiri shɛli yi naan chaŋ bɛ ni gbubi ya lala yi naan chaŋ tooni bee ka lala. A nyɛ nyini. A nyɛ nyini. N pɔn tuma na ka niŋ ti kpuɣi o tiŋgbani. Shege bɛ. Nan shɔ bɛ shege bɛ ŋɔ. A ku yaa ka naba shege bɛ daan duuri wa. I bani mana biri yan gbibiya kama man ni gbibiya shɛm ŋɔ. Ina ku lan chaŋ suhuti bin kpima ŋɔ. Mi ta ka ki ma je ka yi shege nim ŋɔ. Daba ŋɔ shege nim bin kpima. N di wahala pam. Ŋɔ maa so ka bi je bazawara tali maa. Mufida! Shakira! I'm sorry. Sorry, ma. O di alibarika. Naawuni yɔ bɛ o di alibarika. Bɛ o di alibarika di saɣaya. Naawuni bɛ o di alibarika. Bɛ o di alibarika. Bɛ o di alibarika. Naawuni gaba. Di saɣaya. Ni yɛli.